Oh! Jõudsite kohale. Tere tulemast meie spordikompleksi. Mina olen siis, võib öelda, selle koha ja selle laagri eestvedaja ja juhataja. See on minu kabinet ja eks siin ole vaadata juurde palju. Võib-olla kõige olulisem minu enda jaoks selline väike altar. Ma olin tõesti tegelikult täiesti tipptasemel purjus ujuja noorena. Eriti esimene pool tuli mul väga hästi välja. Ma maailma tasemel tegelikult ikkagi jõin ja jõudsin tegelikult juba isegi veepiirini, aga siis jah, üks hommik ärkasin üles ja maks oli välja lõigatud. Võib-olla selle üle ma olen kõige rõõmsam, see karikus ei ole küll minule antud, aga ma võtsin ta endale. No, ütleme, see tänukiri on mul samuti väga oluline, selle ma ise printisin endale välja. Aga jah, küll, lähme vaatame edasi, eks siin võiks uurima jäädagi muidugi. Elmar, ära hüppa alla sealt, me oleme teisel korrusel. Mine trepist. Lähme siit ettevaatlikult alla, siin on... No, nii mõned kelud on jäänud siia trepile. Üleile Pelle hukkus alla siit ja manalas seda rääkis ka. Veiko! See on Veiko. Tema on tubli poiss, tema on selline väga visa ja järelandmatu tüüp, väga töökas mees, mitte kuigi andekas, aga ta on... No siin on meil siis teadete tahvel. No poisid siin oma vahel pilkalt vahetavad mõtteid ja müüvad siin, noh, eks ole, lestasid ja viina ja... See on nüüd Pelle. Pelle on siis see, kes üleile trepist alla kukkus. Ja uppunute statistika... Kes see... Seda... Nüüd me saabume meie kompleksi vast kõige uhkemasse ruumi praegu. Noh, peale minu kabineti. See on meil vastselt renoveeritud tussinurk. Kaido, sa võid ujuma minna. Hea küll, siit tussist tuleb ainult sooja viina. Aga see tussiruum on küll tegelikult alles esimene samm. Mul tegelikult on ikkagi mõttes on midagi palju suuremat ja unistuseks oleks tegelikult kõige täis mõõdus 50 meetrine bassein, mis oleks triiki viina täis. Me vaatame kuskile sisse, kop. Vaistab, et poisid on ilmselt läinud loodetavasti siis ujuma. Et siin nad elavad ja siin nad magavad ja see on siis... Kurat! Veepudel, raisk! Kes on meeti olnud? Kes on meeti olnud, kurat, poisid? Kas see on sinu pudel, Leho? Ei, see on minu pudel. See on sinu pudel, kurat! Nii, hinga! Kurat küll! Nii! See on jumala täis pudel ju! Ma tulen 10 minuti pärast tagasi ja see olgu tühjaks joodud. Said aru või? Naga mannid, raisk. Ohohoo, ega vette vilet näeb nendega poistega siin muidugi. Enne kui õue läheme, siis vaatame ka siis eeltreeningsaali, mis on ühtlasi ka siis rehabilitatsioonikeskus meil. Siin ma arvan, et mõned poidid peaks olema praegu. Näe, ongi, jah. See vaatasin treeningi. Kes see meil on siin? See on Rainer. Rainer ära uppanud. Rainer on muidu agar poiss. Või no ta oli agar poiss, aga nii. Neid tüüppe. Ei tüüpi mul ei tea. Kes te olete, kuule? Annes vist mingit küla. Lähme siin alla poole, kus meil see põhitegevus toimub. Praegu on hommikuse trenni aeg. Ma saatsin poisid just eel soojendust tegema. Poisid, väga tubli! Tubli töö! Kurat, veev! Kes see on vett joonud? Kurat, poisid! Kelle mudel see on? Vaat, siin on nüüd siis meil joobejooned. Ja siit nad hakkavad siis minema. Ja kes jõuab mööda nööri lõpuni, see vette ei lähe. Seal on ujumisrajad, eks ole. Nii, poisid, tulge näidake ennast ka. Mis te jamate nüüd? Kuulge, ärge pullige nüüd. Kurat, iga kord sama jama risk. Kui jood, ära uju. Ütle purjus ujumisele ei.